Ha ne oa ket troioù lavar diwar-benn ar person ? Troioù bern traoù zo ar perzh Ya. 'Ba Kolarg 'ba 'ba Kolarg 'ba chapel Sant-Margrit 'oa ur we'nn, ar we'nn aze 'oa 'oa kozh ar we'nn ha 'oa un toull 'barzh. Ar merc'hed ar merc'hed Kolarg ha Landelo ha Plouie deiz pardon Santez-Marc'harid zo eo tost ivez 'ba 'ba Pleuveur-Gwenn. 'Maint c'hoant da gaout c'hwek 'ba 'ba bloaz evit c'hoant o gof d'ar we'nn met 'ba ar we'nn 'oa un toull hag ar perzh 'oa 'barzh a vije drol a veze c'hwek o tont ar bloaz war-lerc'h peogwir 'oa foet o gof d'ar we'nn 'oa ar perzh 'ba tu diabarzh kwa. Ha petra 'vez lâret deus ar person-se ? Petra 'oa lod lous ? Pitou lod lous nann nann nann. Me 'oa ar veleien 'oa ar veleien zo o bern o bern o bern traoù sur ha. A-hend-all diwar-benn ar mestr pe ar vazh pe ar mevel ? Ar saout ar patatez ar posoù ar vazh. Ar saout. Ar patatez ar posoù ar vazh. Ar saout al lêr war patatez ar posoù 'doa un taol gant ar vazh. Ar diwar ar mestr, ur mestr fall pe ur mestr. Ur mestr ur mestr ma vezo ma vez ur mestr fall e lâr hennezh zo marc'hadour kroc'hen, marchand de peau parce qu'il tirait trop sur la peau des gens. Peus neuze 'oa ne oa ket gwisket brav pe mann ebet ? Gwisket brav bet Nann met bez 'oa tud a oa bravoc'h 'vit ar re all nann ? Un den bravoc'h muioc'h a arc'hant. E oa un aotrou kwa. Un aotrou 'oa. Gwisket 'vel un aotrou kwa. Ya, gwisket 'vel un aotrou. Gwisket 'vel un aotrou, un itron a vez gwisket mat. Ha petra a lâre ar re baour deus ar re binvidik ? 'Vez ket lâret glav 'neus ? Ah glav ya, glav, glav ha moull, petra moull. Moull ? Ya, hennezh zo bern moull. Brav eo an dérivation deus deus monet Ah ya, ya ya, n'em eus ket klevet an dra-se. Ha pe zimeze ur plac'h koant gant gant ur paotr pinvidik petra 'vije lâret ? Ur bern traoù sur Ya ? An den da zemeziñ 'vije mat 'vije mat da daol da daol war ur bern teil. An den da zemeziñ 'vije mat d'ober ur bern teil ha pe 'vez marv eo eo an den evr eo barnet oh eo an den tre memestra. D'ar mod pe da zemeziñ 'vije mat d'ober mann ebet ha pe war-lerc'h 'vi ur paotr mat kwa. Ya. Ne oa ket mat da lakaat ur bern teil ? Ah nann pe hep zemeziñ nann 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 ha pe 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 varv an den e lâr oh evr eo me 'oa gwall baotr 'nañ. Ha me da-kozh e lak ur sigaretenn bremañ. Me da-gozh ar vamm-gozh a lâre eh Jañ-Mari dic'hoant da zebriñ ho putun da. Oh lâr-hoñ, me Katrin me 'meus ket an dra-se tual d'ar chas peogwir ar chas n'eus boued, n'eus dour, tenn a ra an taol bep ar mare met butun ne ra ket c'hoazh. Ne 'neus ket met an dra-se ? Un tual d'ar chas peogwir ar chas n'eus boued, boeson, un taol, tenn un taol bep ar mare pe gavo pe gavo tommijenn ha met butun ne ra ket c'hoazh 'lâre-c'hoant da Gatrin. Lod all 'lâre din lod 'zebr o draoù ha me 'lak an tan warne. Peogwir ar fum a lak an tan war o traoù. Lod 'zebr o draoù ha me 'lak an tan warne. A-hend-all pe vez marv an den, petra 'vez lâret ? 'Vez lâret aet eo da Gwern Dele. Aet eo ? Da Gwern Dele. Pe ar werz ar werz zo graet 'ba Gwern Dele. Ha dele petra eo ? Dele un anv ? Hein ? Ar werz zo graet 'ba 'ba Wern a vez graet Gwern Dele du-hont. Se an dud pe c'haint d'ar werz aet eo da Gwern Dele. C'était la Garenne à Délin sans doute dans le temps quoi hein. Ha pe vez klañv an dud e lâret Ur guchenn zo eo. Un dra un dra 'vez lâret n'omp lakaet klañv pe 'meus c'hoant. Klañv pe gar, yer pe lâr. Klañv pe gar, yer pe lâr. Ha petra 'vez lâret deus deus an amzer, d'ar mizioù du ? 'Pezh 'lâre an dud triamm triamm 'vije lâret bonjour gwech ebet. Bonjour ya devezh mat 'vez lâret bremañ met 'meus ket bet klevet devezh mat gwech ebet pe on yaouank met pe weler an den allez glav a ra, 'hont emaoc'h, tomm an heol. Ar mos 'vez lâret d'an Ya, dud ya. hein, an dud ne lârent ket bonjour hein gwechall hein. Nann nann met bremañ e vez lâret mont a ra. Oh ya met mont a ra oui ça va quoi. Ya ya. Mais ça va c'est presque un petit bonjour mais ici c'était an dud 'lâre deus an amzer pe doc'h Ya ya. Debret eo lein ? Hein debret eo ar merenn ? Ha 'peus ket troioù-lavar diwar-benn an erc'h pe glav pe an avel ? Amañ e vez lâret ai fouzh-touz, n'on ket peseurt mod e vez skrivet ai fouzh-touz 'giz pa veze o Herne. Oh la la ai fouzh-touz zo met petra a signifie an dra n'oûn ket hein met Pa vez Herne. Pa vez Herne ya, ai fouzh-touz. Ha pa vez sec'h an amzer e vez nay-nec'h, an nay zo nec'h, poent eo mont da droc'hañ an ed, an nay zo nec'h. Pe ma tad-kozh a besketa betek o zelin gantañ. Ah 'meus ket karet eo las-bod, ar selioù oa ul las-bod ha pe 'vez lopet pesk ar vras kentañ, kentañ o pemoc'h kentañ o pemoc'h ar re ar re 'dape ket 'vije kentañ o pemoc'h bepred hag ar re 'dape 'vije bet las-bod. Hag an hini a teue ar moged warnañ oa ar gwellañ. Ah ya gwechall pe vije war ar saout ma veze ket tan da boazhat patatez pe ar pezh 'vije karet ha 'vije ket tan da rann 'rae bern mod ha ma teue ar moged war ar gwellañ. Ah ya. Ya ya me zo bet klevet ur wech. Ha 'peus ket traoù all da gomz ganin ? Ar pezh 'meus bet klevet doc'h ar bronneg kwa, ar vran 'lâr 'ba e gan kwa hein : me 'meus kavet ur marc'h marv ha neuial 'ba e Kemper 'ba 'r park 'lâr lardon lardon zo aotrou zo aotrou ar vran ha doc'h ar wrac'h 'pezh 'vez klevet eo petra 'lâr ar wrac'h 'ba e gan : tuioù tuioù 'peus ket evet 'peus ket evet deut evit deut evit deut evit. L'alouette : Sant Per Sant Per digor an nor din digor an nor din quand elle est là-haut elle est en train de faire comme ça là : Sant Per Sant Per digor an nor din digor an nor din. C'est des vieux ça.